Ngomong-ngomong, gue udah lama kagak ngeliat siapa itu namanya kakak sepupunya Laras. Tika, Pak Haji. Iya, si Tika. Kemana dia? Udah lama kagak pernah kelihatan. Udah pindah. Kosnya punya kantornya. Jadi kagak numpang di rumah Laras lagi. Lu gimana? Apanya yang gimana, Pak Haji? Batman nggak ada, yang Spiderman juga nggak ada. Kalau yang gambar Superman, Bu. Oh ya udah, Ibu cari di toko lain aja. Oh iya, iya Bu. Harus dapat loh, Bu. Nanti kalau enggak si Bagasnya ngambek. Iya. Kasih ya, Bang. Ayo, Bang, aku pergi dulu. Ya. Pur. Mau kemana lagi lo? Mau jemput penumpang. Pur, gua aja deh yang bawa. Gua dari pagi belum ngojek. Ogah. Ah, pelit kali kau. Dasar Purno. Apa kau bilang? Purnomo kau panggil aku. Panggil apa? Purnomo. Mak, tahu nggak? Tahu apaan? Teh Iyo kan minta cerai ke Kang Tisna. Gosip lu, Tat. Kata siapa? Bang Ojak, Mak. Kang Tisna curhat sama Bang Ojak. Terus Bang Ojak cerita ke Tati. Katanya. Ah, udah. Jangan cerita sama Mak. Kenapa, Mak? Agak baik, Tat. Gosipin orang dosa. Astagfirullah. Ya Allah. Jack. Jack. Oh, Jackie. Diki, Jackie, apa kabar? Gaya banget lu sekarang. Ah, masih kayak dulu, Jack. Lu ngapain di sini? Si Dedi tadi nelpon gua. Dedi ngapain nelpon lu? Ada perlu katanya. Mau gua antar? Kan dia rumahnya udah pindah. Nggak usah deh. Dedi udah ngasih tahu kok. Yaudah, gua jalan ya. Iya. Kenapa? Kalau ada bisnis ajak-ajak gua dong. Beres. Ntar kabarin ya. Ya. Yuk, Jack. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun. Udah nyampe? Hah? Iya, Mae. Kalau udah di sini berarti udah nyampe dong, Mae. Kan janjinya habis zuhur. Rencananya sih gitu, karena mikirnya jalanan macet, taunya lancar. Mai repot nggak? Kagak. Masuk aja yuk. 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 Iya, Nyak. Ini Udin udah mau pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih. Diki. Dede. Udah. Jangan berdiri, duduk aja ya. Udah. Dik, susah kagak nyari alamat rumah babe gua? Ded, zaman sekarang jangankan rumah babe lu, rumah yang ada di lubang semut pun bisa dicari. Ada GPS, Ded. Iya ya. Babe lu mana? Babe di rumah temennya. Kasetnya? Udah, gampang. Ntar dulu. Kita di sini aja dulu, ngobrol-ngobrol dulu. Kan kita udah lama kagak ketemu. Iya ya, Ded. Terakhir ketemu lu masih segini. Iya. Dari mana lu, Din? Habis keliling nyari air galon, Pak Haji. Terus kagak dapat? Iya. Akhirnya saya beli yang ini dulu. Iya. Lu mau ngopi kagak? Iya, Pak Haji. Kalau kagak, saya kagak bakalan berhenti di sini. Iya. Tas yang kemarin gak jadi Maya ambil itu, saya tawarin Aida. Aida langsung ngambil tuh. Ya udah, kagak apa-apa. Kalau mau pengen, saya bisa pesanin lagi kok. Ah, jangan. Kagak usah. Ntar ngerepotin. Ngomong-ngomong, Bang Herman sudah lebaran kesini belum, Mai? Belum. Emang kenapa? Ke rumah juga belum. Padahal biasanya rajin. Iya, ke rumah saya juga. Tiap tahun datang lebaran. Bang Herman kemana ya, Mai? Saya kagak tahu. Kok nanyanya sama saya? Ngomong-ngomong, gue udah lama kagak ngeliat siapa itu namanya. Kakak sepupunya Laras. Tika, Pak Haji. Iya, si Tika. Kemana dia? Udah lama kagak pernah kelihatan. Udah pindah. Kosnya punya kantornya. Jadi kagak numpang di rumah Laras lagi. Lu gimana? Apanya yang gimana, Pak Haji? Iya. Lu kan demen sama dia. Kapan-kapan kita ke Jogja lagi yuk, Mai. Jalan-jalan kayak tahun kemarin. Ayo, tapi kapan? Mak! Kenapa, Tat? Bolunya gosong. Hah? Tin, lu gimana sih? Kan nyak nyuruh beli air galonan. Ngapa botol kecil-kecil kayak gini? Air galonnya lagi pada kosongnya. Udin udah muter-muter nyari, kagak ada. Daripada kagak minum, Udin beli aja yang itu. Kopi satu, Pak Haji. Iya, bentar ya. Ya. Mas Pur, anterin gua ke pangkalan yuk. Lu telat lu, Wan. Baru gue mesen kopi. Kalau mau tunggu bentar, 15 menit. Iya dah. Gas. Bagas. Gas. Ini anak kemana toh? Gas. Bagas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah ini anaknya baru nongol. Kamu itu dari mana aja toh, Gas? Main, Bu. Tuh, lihat tasnya. Kamu suka ndak? Loh, kenapa toh, Gas? Kan Bagas pengennya tasnya ada gambar Batman, Superman, sama Spiderman. Kok ibu beliin yang ini? Wes toh, kamu tuh ndak usah ngeyel. Tas itu yang penting muat buku-buku kamu sama alat-alat tulis kamu. Nggak penting itu Spiderman, Superman, Batman. Apa tuh kui? Men. Nih cobain sepatunya dulu. Muat apa ndak? Ih. Muat nggak, Gas? Sempit, Bu. Sempit. Udah, Mas Pur. Gue udah telat nih. Wan, lu nggak ngeliat kopi gue masih banyak gini? Buat apaan? Buat cuci muka? Jak. Anterin gue ke pangkalan. Jak, penumpang gue. Jak. Halo, Bu. Hah? Bagas ngambek? Kenapa? Gak suka sepatu sama tasnya? Ya udah, bentar lagi bapak pulang ya. Ya, Bu. Kapan-kapan main lagi kemari ya? Iya, kapan-kapan kita kesini lagi, Mai. Kita jalan dulu ya, Mai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya, makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa toh, Bu? Ini loh, Pak. Anaknya ngambek aja dari tadi. Habis sepatu yang dibeliin ibu sempit. Tasnya juga nggak ada gambar Spiderman, Batman, sama Superman. Aduh. Ibu gimana sih? Bapak kan udah pesen.